Уҫӑ хула порталта ҫитес ҫулӑн паллине сысна ҫурине сасӑлав мелӗпе суйланӑ. Пурӗ 475 ҫын хӑй шухӑшне пӗлтернӗ. Виҫӗ сӗнӳрен хӑшӗ хулара пурӑнакансене ытларах килӗшни халӗ паллӑ ӗнтӗ. Часах чӗрчун кӳлепи Шупашкарӑн тӗп урамӗнче вырӑн тупӗ. Ҫапла сасӑлава хутшӑнакансен пысӑк пайӗ юмахри пятачока килӗштернӗ. Унӑн макетне Александр Жигарев шухӑшласа кӑларнӑ. Вӑлах скульптурӑна хатӗрленӗ. Ӑна раштав уйӑхӗн 20-мӗшӗ хыҫҫӑн Шупашкарти Чӑваш Ен хӑна ҫурчӗ ҫывӑхӗнче вырнаҫтарӗҫ.